Shwmae, wy'n gofyn I chi heddiw I helpu Plaid Cymru ennill y set hollol bwysig yn yr etholiadau cynulli'r blwyddyn nesaf, etholaeth Llanelli. Mae gyda ni tîm gwych o gwirfoddolwyr sydd yn gweithio mor galed er mwyn sicrhau bydd y goliaeth bydd yn holl bwysig os mae Plaid Cymru yn mynd I ffurfio Llywodraeth Cymru blwyddyn nesaf. Ond mae angen adnoddau yna I. Mae eisiau ni talu am y taflenni, y galwad a'r ffôn, y holl costau etholiadol. Mae angen y cefnogaeth yna ar y gwirfoddolwyr sy'n wneud y holl gwaith galed. Fel dych chi'n gwybod, does gennym ni yn y Blaid dim busnesau mawr neu unrhyw vested interests arall yn cefnogi ni yn ariannol. Mae bob ceiniog yn dod oddi wrth pobl fath o chi a'n cefnogwyr ac aelodau. Please, roch unrhyw beth y gallwch chi er mwyn helpu ni sicrhau bydd y goliaeth blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr.